Masak apo awak hari ko, sanak? Hai sanak sadonyo, ketemu lagi dengan Uni. Nah, hari ko wak masak samba buruak-buruak. Yang pertama itu ado tempe. Tempe ko adalah masakan kesukaan semua orang dan juga ada partnernya tahu dan juga terong. Nah, untuk selanjutnya, masakan ini tidak afdol kalau tidak punya jengkol. Ini jengkolnya tidak terlalu tua dan tidak terlalu muda, sedang-sedang itu alias remaja aja. Nah, ini ada juga cabenya seon aja, ada bawang merah, bawang putih, dan tomat. Nah, selanjutnya ini ada menu utamanya itu teri ya, sayangku ya. Nih, teri yang aku udah kupas itu isinya. Nah, selanjutnya pelengkap kita ada membuat sayur nantinya. Pertama dan utama sekali, itu kita ulek dulu cabenya alias kita giliang cabe ko. Cabe merah saon tadi, alah diagiah garam, bawang merah samo bawang putih, lalu diulek yo sanak yo. Ha, kalau di urang Minang digiliang. Cobekan dan ulekan orang Minang samo orang suku lainnyo itu beda. Kebanyakan dicobek ya, kalau ko ndak, iko emang dari batu dibueknyo untuk manggiliang. Dan iko ciri khasnyo urang Minang yo sanak yo. Nah, lado awak iko lah haluih, jan lupo awak masuakkan tomat yang awak alah iris-iris tadi, wak masuakkan sadonyo di satu buah tomat tadi, langsung awak giliang aluih, takah awak manggiliang lado. Ladonyo jan talampau aluih bana, tapi jan ndak aluih lo sanak yo. Nah, tips dan trik awak sebagai wanita manggiliang lado supayo tangannyo indak angek-angek, itu adalah jan dibasuah-basuah tangan tu saat manggiliang lado. Diwanti-wanti, jan dibasuah-basuah, dicuci-cuci tangan tu saat manggiliang lado. Kalau lah angek-angek, jan lupo diagiah minyak manih atau minyak goreng. Kalau bahaso Indonesianyo tu minyak goreng yo. Kalau ndak mempan, masuakkan tangan awak tadi dicuci barasiah, dimasuakkan ka dalam bareh. Insya Allah lah, tangan awak tu bisa kariang maksimal dek inyo. Nah, lado awak lah habis sudah siap digiliang. Selanjutnya awak sisihan dulu, awak ka manggoreng yo sanak yo. Partamo kali awak masuakan minyak secukupnyo, ndak usah banyak-banyak, sekitar bara gram gitulah. Itu kan opsional bana, dek sanak, pokoknyo jan banyak-banyak jo lah, dengan api sedang cenderung kecil. Tapi kalau api sedang ajo ndak baa, partamo awak masuakan tahu. Nah, tahu ko Uni ambiak tadi duo itu, duo buah yang 1000 ciek gitu yo sanak yo, iko jadi 2000 yo modalnyo. Nah, kita cemplungkan elok-elok bana, bagus-bagus bana, supayo tangan awak indak kanai kalatiak minyak. Tips untuk kakak-kakak nan baru ka mamulai mamasak, kalau takuik dek minyak angek, ketekkan apinyo dulu, baru masuakan komponen-komponen yang ado di dalam, yang ka awak isikan ka dalam kuali itu. Itu jaga jarak aman tagak, dan jugo iko Uni pas manggoreng tahu ko Uni Kita manggoreng tahu dengan api kecil, jangan lupa dicek-cek supaya ndak lengket sama wajannya, yo, tergantung kualinyo. Nah, kok tahu wak lah golden-golden saketek, jan lupo dibaliakkan sanak. Ah, ko Uni baliakkan supayo warnanyo samo dan masaknyo marata dan masuk ka dalam. Soal Uni jugo tahu tempe itu adalah makanan kesukaan Uni yo sanak yo. Bagi sanak-sanak baa tu, pasti ado tahu tempe di rumah ndak sih? Sayang bana kalau ndak ado tahu tempe. Jan lupo dibaliak-baliak jo yo sanak yo. Tu wak tunggu sabanta untuk inyo golden, dan kalau lah masak merata takah yang di video, awak bangkik, lalu awak tiriskan yo sanak yo. Wak bangkik elok-elok, tips supayo ndak kanai kalatiak minyak yo, itu wak pakai pambangkiknyo kayak gitu. Selanjutnyo, awak masuakan T yang kedua, yaitu tempe ya sayangku. Ha, iko tempe awak ko, awak ambiak mungkin wak bali 2000 seh. Tapi tadi patang tu siso-siso yang kemaren tempe ni. Tempe jan lupo dibaliak-baliak, lalu ditiriskan jugo ya sanak yo. Diangkek wak lai, nyo lah golden warnanyo tempe ko, bia matang, tetap Apinyo jan gadang-gadang bana sanak yo. Bialah agak lamo saketek, tapi masakan awak rasonyo mantap dan meresap ka dalam minyaknyo tu, gitu kan. Masak ka dalam. Nah, selanjutnyo awak masuakan itu ado taruang. Taruang ko alias terong, terong hijau, eh, terong hijau ndak tu, terong ungu. Kebetulan Uni pakai satu buah terong aja, Uni kurang-kurang suko terong, tapi yang di sono suka, jadi awak masuakan. Jan lupo, kalau taruang ko kacok dikacau yo sanak yo, bianyo ndak lamo-lamo dimasak, supayo nyo masih terjaga rasonyo. Awak tiriskan, lalu angkek jugo, karena awak akan manggoreng menu selanjutnyo yo sanak yo. Selanjutnyo kito akan manggoreng itu namonyo jariang. Nah, jariang ko sanak, ado tipsnyo dalam manggoreng jariang yang indak terlalu tuo maupun indak mudo, dia remaja lah, jariang-jariang yang masih nyus, masih manih, masih lengkap, itu adalah awak randam dulu beberapa menit sebelum awak goreng. Nah, kayak Uni, Uni randam dulu tadi yo aia, lalu pas masuk ka dalam minyak, jan lupo selalu dikacau sae taruih sanak. Oh, ndak masak nyo Uni, lai beko nyo masak, pas beko ajo. Wak kacau dan wak pisahkan kayak iko, mudah tapisahnyo jariang samo kuliknyo sanak yo. Ko kayak yang Uni apoan, Uni lah mamisahan kulik dari jariangnyo, gitu ha. Jadi beko wak kacau juo, supayo kalau masih apo, berarti nyo lun apo lai do, lun angek lai do, mangkonyo ndak amuah pisah. Dek Uni tapisah sadonyo yo sanak yo. Di dalam video ko Uni selalu mangkacau-kacaunyo. Nah. Nampak dek sanak kan, langsuang tapisahkan jariang awak. Jariang awak lah golden, lah masak dengan perubahan warna, awak tiriskan dan awak angkek lai sanak yo. Nah, sarancak ko, rancak bana warna jariang Uni yo. Jariangnyo ndak terlalu mudo, ndak terlalu tuo doh sanak yo. Nah, awak tiriskan. Salanjuiknyo, awak ka manggoreng primadonanyo bana ko ha, itu ikan teri yang lah awak cuci. Nah, kalau ikan teri yang lah awak cuci nyo agak lot gitu, dan jugo inyo ndak akan bisa beko lah sanak, kayak teri yang ndak awak basuah, inyo agak lamo masaknyo. Jadi dikacau ajo, tu didiamkan sabanta, tu dikacau liak, tu didiamkan sabanta yo sanak yo. Nah, lah masak teri awak, awak angkek juo baliak. Iko teri awak warnanyo lah golden, lah barubah warnanyo, tandonyo lah masiak yo sanak yo. Nah, wak angkek, wak tiriskan supayo minyaknyo turun saperti yang ado di video awak ko yo sanak yo. Teri ko sabalum Uni goreng, Uni alah Uni bukak isinyo dulu, mambuang tai-tainyo supayo nyo barasiah se. Ha, nah, lanjutnyo awak ka manggoreng lado. Lado yang tadi wak giliang, awak goreng lai. Karena Uni suko lado batomat, itu Uni agiah tomat, tapi triks banyak orang, jan diagiah tomat karena bada awak capek layua. Kalau Uni, kalau goreng lado, kalau ndak batomat, hamba se raso dek Uni nyo. Itu opsional awak pakai tomat atau indak yo sanak yo. Kalau dek Uni lai takah-takah tu raso teri tu nyo ha. Jan lupo dikacau-kacau yo sanak yo, supayo masak merata lado awak ko. Lado awak lah mulai tanak yo sanak yo, awak diamkan lalu awak kacau dan takah ko lah tanaknyo, awak agiah sedikit penyedap raso sanak yo, kemudian awak kacau baliak. Tando lado awak lah masak itu warnanyo kayak tadi dan minyaknyo lah tanak. Ha, awak kacau-kacau samba awak, iko samba awak lah masak sanakku yo. Ha, awak angkek lai. Tadi jan lupo awak sangai-sangai saketek pas di dalam kuali yo sanak yo. Takuiknyo ndak meresap. Kalau awak sangai saketek dalam kuali, awak kacau-kacau, itu insya Allah lado awak itu meresap ka dalam yo sanak yo. Nah, samba lado buruak-buruak awak alah masak sanak. Samba lado buruak-buruak iko adalah menu khas bana di rumah urang Minang. Pasti ado menu ko, sakali se saminggu pasti ado. Karena mambueknyo gampang dan juga menu-menunyo atau alat-alatnyo gampang lo dicari yo sanak yo. Nah, lah masak menu awak sanak ko ha, ado cah kangkung dan jugo tah samba buruak-buruak sianan salero ko. Maknyus bana lah, lamak bana dimakan jo nasi angek yo sayangku. Nah, kakak-kakak mau yang mano ni? Masak apo awak bisuak lai, sanak? Thank you for watching.